วมใจกัน Reach for the sky way up high โลกของเราต้องสดใสธรรมชาติลำธารและป่าไม้ต้องเขียวสดงดสบายดีกลับมาพบกันอีกครั้งแล้วกับรายการ Sabaidee EU เดือนของ EU ประจำสปป.ลาวข้าพเจ้าสุรศรีเกามณีซึ่งมื้อนี้ก็เป็นตอนที่3กับรายการสุดพิเศษที่จะพาทุกท่านไปทำความรู้จักกับสหภาพยุโรปซึ่งมื้อนี้พวกเราจะมาลงกันในหัวข้อ Global Gateway ท่านอาจจะเคยได้ยินมาก่อนแล้วแต่อาจจะยังบ่ทันแน่ใจเทื่อว่ามันเป็นหยังกันแท้และการปฏิบัติการสีเขียวของ EU หรือ EU Green Actions ว่ามันมีส่วนช่วยในการสร้างการเปลี่ยนแปลงและการพัฒนาสปป.ลาวเฮาคือแนวใดซึ่งพวกเราก็โชคดีหลายในมื้อนี้เพราะพวกเรามีแขกรับเชิญสุดพิเศษท่านนาง Veerle Smet หัวหน้าฝ่ายการร่วมมือสหภาพยุโรปประจำสปป.ลาวสวัสดีซึ่งเพื่อนก็จะมาอธิบายให้เฮาฟังว่า Global Gateway นั้นแม่นหยังและช่วยเหลือสปป.ลาวเฮาแนวใดแน่เฮามาเริ่มกันเลยไผจะเริ่มถามก่อนดีโดยสำหรับคำถามของน้องอยากถามท่านว่าอยากให้ท่านลองอธิบายสั้นๆเกี่ยวกับ Global Gateway ให้ฟังแหน่So, as my ambassador explained in the last episode, the European Union is a group of 27 countries and we are governed by a body that is called the European Commission. We also have our president, she's called Ursula von der Leyen, and in 2021 she launched the initiative that is called the Global Gateway. So it became our main investment strategy for all partner countries. It's a worldwide initiative and we put the focus on quality infrastructure. So we want to help our partner countries to bridge the infrastructure gap. So it's also an initiative that wants to tackle the most pressing global challenges. So we're thinking about health crisis, but also the climate change, the environmental crisis, and also the digital transformation that is posing quite some challenges to the world. And then last but not least, it's about trade and doing business. So we also want to make partner countries more competitive so they can export their products, they can also trade, and so we help them also to create a more favorable business environment so that private sector can also play its role. So in a nutshell, it's about ensuring better lives for the people all over the world. โดยขอบใจใครจะถามคำถามต่อไปดีโดยสำหรับคำถามของน้องแมนน้องอยากถามว่าแม่นอีหยังที่ว่าเฮ็ดให้ยุทธศาสตร์ Global Gateway มีความสำคัญและมีความพิเศษ First of all, I would like to underline that the Global Gateway is put in place by Team Europe. So it's not only the European Union, but it's together with the member states. Here in Laos, the Team Europe, we have France, we have Luxembourg, we have Germany, Hungary. We also have Switzerland, Finland, we have Ireland, and we have Belgium. We also included banks, so it's not only about grants, there's also a part of loans and credits. It's not only about public funding, so the partnership is not just government to government, but we really want to include, as I said, the banks, but also the private sectors, also the small and medium-sized companies. We want them to also contribute to the Sustainable Development Goals, and we support countries in creating a more favorable business and investment climate so that we can really attract investors to the different partner countries so that they can contribute. Then also what is different in the Global Gateway is not only about hard infrastructure, but it's also about values. So one of them is human rights, but it's also gender equality. We work a lot also on youth rights, not leaving anyone behind. And then the last one, we don't really talk anymore to our partner countries like in this donor-recipient relationship, but we really have equal to equal partnerships, so we are at the same level. โดยขอบใจต่อไปไผมีคำถามติบ่แล้ว Global Gateway มีบทบาทแนวใดต่อสปป.ลาวและภาคส่วนใดที่ได้รับการช่วยเหลือSo in Laos, as a Team Europe, a few of the actions that we do, like better roads. So we want to ensure that you can move along good roads. You can also move goods and give them access to markets, coffee and tea and forest-based products. So we're helping the farmers to produce these products in a more sustainable way, but also in a way that they have more benefit and that they earn better incomes, because that is, in the end, that is the goal. But then also that they can trade so they can export these goods. Of course, our dream is to see
your coffee and tea and your other products in the supermarkets in the European Union. All of this we need people, so we invest a lot as Team Europe in the education. We're thinking about primary and secondary education to get all these children to school. We invest in vocational training, so this is in the sectors of tourism, which is a very promising sector for the development of Laos, but also agriculture and forestry. And then each year we are sending students to Europe to follow a master program or university studies. And the last point I wanted to raise, protecting your beautiful environment. You have a beautiful country, there's a lot of biodiversity, great forests. So we are also helping you to protect this environment and to make sure that within 50 years you live in a very beautiful and green country. ขอบใจ thank you ขอขอบใจท่านนาง Veerle Smet หัวหน้าฝ่ายการร่วมมือของสหภาพยุโรปประจำสปป.ลาวหลายๆที่ได้มาตอบคำถามกับพวกเราในมื้อนี้ขอขอบใจผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรายการ Sabaidee EU เดือนของ EU ประจำสปป.ลาวอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์กับติดตามเพจ Facebook European Union in Laos ในเด้อข้าพเจ้าสุรเสียเกามณีต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่สบายดีบ๊ายบาย